Va ta ba yena gogo. Eh? Va titwa ku ne ta ba i ta tolo na tolweni le. Ya, vulavula ntiyiso. Ene majayiva ma. Masanga na bandi mukhalabye i bohe nkhanchu. Hello. Fana u no fonele. Mntwa n'wana a vulavula. Ngona. Vakhalabye va ze va boha bandi na aketi. Phela A va ri nghono. fone na bandi. I ri nghono leswaku kota tinhongana mhani ku lowa ku vuya ku tholete kambe ah vona mukhalabye wa direct time byala. Oh. Yo mdaya mrayi. Hayi, so so so. Ah, So- so bohe mutleyi hi mukhalabye. Ah, va tshikeni, va tshikeni, va tshikeni, va tshikeni. Loko va tikhomisa hi nga dyi lamuleni. Mfana mina wena. Mfana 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 mfana. Eh, mfana. Vona leyi tibyela byala. Ke la ku sungula. Loko ni loko ni yisa. Loko ni mdala. Loko ni la, ni dlaya wena. Dash leyi wena. Ah, tshikata madala mfowethu. Hayi va tweleni kusuhani. Wena twele, na ku se kulerini. A va tweleni. Va nga ta ku very khomile. Ah, sa straight, ah, tshikata madala. Ni kombela mudende, ni kombela mudende. Ni kombela mudende. Ah, mara mara mi ta dlaya mudala. Ah, ni twele munhu lowo. Ma ta mhaka ya ku ni ta byale. Yi nhonga ya mina, nhonga ya mina yi kwihi? A ni la ku ba munhu ni biwile. Phele malume. Ni ya ku gym man, ni ta va ni vuya next time.